Jani renteh bisaman gelah, mama taurin. Jadmané ajak dadua to pang sida énggal tangkil di ajeng gelahé. Dagang nasi. Ngajak Inggih, sasampun kadi asapunika wecanan Ida Sang Prabu, digelis dagang nasi nglungsur mapamit tur ka jaba yang. Katon murih yadna Sasampunipun neked ring jaba, ketemu raris sareng jadmané sané sareng kalih punika. Jeroné mangkin kanikaya. Inggih, jero, jero sang kalih lanang jero sané mangkin wénten wisaman Ida Sang Prabu. Mangda digelis tangkil. Renteh pisaman Ida boya ja wénten sios. Mangdané jero sareng kalih digelis tangkil ring ajeng Idané. Ida sampun ledang kaya. Doni yén rasang-rasang titiang kayun Ida Sang Prabu ledang. Katangkilan antuk jeroné sareng kalih. Nampéné sapangrawuhnya. Napi malih sampun siaga kadi linggih Ida nyanggra sapatangkil jeroné sareng kalih menawi ta miletin sayembara. Dong Déwa Ratu, encul pajalan. Yo, dagang nasi, mapamit uli di purian to nyujur genah daganganipun. Ngeleg sebeng, jak bangus sebeng ia Gedé Cupak. Ngar punika dagangan anaké punika. Sisian dagangané. Ada nu marupa nasi, ada lawar, ada bé, uyah sambel. Makejang to ané kasisayang ban dagang tondén laku kaadol. Yén pradé nirgama yang raris, ulah I Gedé Cupak. Kénkén ja cara méngé buta. Jak kedas buka silapan. Sing ja ada masisa dagangan anaké istri. Jenggot kumis cangkem tangan. Yén mapodé-podé. Uli di kumis, rauhin bibih, teked limanipun. Abak madaging nasi makadung. Nu lantas melat nasiné di limanipun, kumis melengis, teked jenggotnyané. Taler bibihipun macapé-capé. Igrah jangan lengah adonan. Ngawinang lantas buat paripola laksanan ia I Gedé Cupak. Maka jalaran adinipun I Madé Grantang rasa tan kadi jengah lek ring manahipun. I Grantang marasa sedih. Mangen-angen pasira I Madé Grantang rumasa ring déwékipuné punika makawinangipun sayan-sayan sedih ipun I Madé Grantang. Maring laksanan I Cupak. Banget ngawinang manahipun I Madé Grantang sedih, inget ipun kapining belinnyané, ipun I Cupak, parilaksanané sada iwang punika ngawinang ipun sayan-sayan sedih. Nunas banget pangampura. Jero, Jero Dagang. Banget titiang nunas geng rena sinampura, riantukan kadi asapunika kawéntenan nyaman titiangé sapunika atur ipun. Mangasih asih aturnya. Majalaran antuk eling sayuwakti ipun I Madé Grantang ngasih-asih matur ring ipun I Dagang Nasi. Dagang Nasi nyuksemayang. Kawéntenanipun I Dagang Nasi nyingak minakadi aturné I Madé Grantang, dahat nyuksemayang pisan, yadiastun nénten kataur ajengané punika. Mangda tan marasa sungsut. Samalihnyané dagangé punika taler-taler matur majeng ring I Madé Grantang, mangda nénten sungsut banget ipun I Madé Grantang. Dagang Nasi kapiolasan. Makawinang metu manah ipun Dagang Nasi. Kapiolasan majeng ring I Madé Grantang, riantukan sampun ipun uning, sampun ipun pawikan, ipun I Madé Grantang nénten makta jinah. Kacrita Cupak Grantang. Sampun tangkil. Sasampuné reké makadi Gedé Cupak kalawan Grantang wénten mangkil-tangkil ring Puri Kediri. Maring ajeng Sang Nrepati. Jumujug raris ipun makakalih tangkil ring ajeng Ida Sang Nrepati murdaning jagat Kediri Raja. Ratu murdaning jagat Kediri Raja. Tunas titiang daging bebaosan dué, maka cutet titiang sairing mandukin minakadi ipun i détya utawi raksasa. Jaga mademang raksasa. Uduh, maka cutet titiang siaga misadia pacang muputang minakadi ipun i détya, mangda sida ical ipun saking jagat iriki. I Manarung sané sakti. Inggih ngiring ngrastiti sareng sami, mugi kasidan minakadi ayah titiang mawastu lampus puput pademipun i Détya Manarung. Kapaicayang sanjata. Anggén nandingin. Uduh Déwa Ratu, iwau wénten kadi asapunika aturipun I Gedé Cupak kalawan I Grantang, dados gargita gumanti kayun Ida Sang Prabu tur maning mapaica senjata pacang anggén mandukin ipun i Détya. Ya, I Cupak milih senjata ageng. Ri sampuné wénten mungguing daging paica saking Ida Sang Prabu. Irika raris ipun I Gedé Cupak milihin senjata sané ageng pisan. Nah. I Grantang polih alit. Kéwanten wénten jadinipuné I Madé Grantang sida mapikolih punika senjata sané alit. Marupa keris pusaka. Kéwanten senjatané sané katunas antuk ipun I Madé Grantang wantah maparupayan keris yukti pinaka pusakan Ida. Puri Kediri utama. Senjata keris sané mautama punika sané kapaica wantah keris jagat Kediri sané kalintang luih. Sané kaanggén merangé. Ratuné punika katunas antuk ipun kaanggén mayuda ngasorang I Raksasa. Iya, I Raksasa. Mangda prasida. Iya, mati. Pamekasnya punika, sapunapi ja mangda sida mungguing kapademanipun I Raksasa punika sané kasaratang. Sadurungé kawéntenan dané I Cupak sareng I Madé Grantang iriki ring Puri Agung, naler ayatipun jagi mapamit ring Ida Sang Prabu. Iriki raris dané I Cupak kapaicayang antuk Ida Sang Nata. Nunas rayuan lan ulangan. Jangkep saha boga sami sampun wénten iriki ring dané I Cupak sané kabaos rayunan saha ulampih yukti makuéh pisan. Sarwa kéné katunangan. Iriki raris dané I Cupak marasa dané sempun. Wih, iriki nénten yukti ipun jagi mitetin ring napi sané gumanti kademenanipun puniki. Napi malih wénten raris ulam babi guling sané kabaos kamangkin yukti ageng pisan. Pih, yukti ngritik sami-sami puniki kaajeng ring dané Cupak. Wau kacingangan pas I Cupak Wantah gumanti oneng-onengan dané Cupak. Wau kacingak puniki ulam gulingé yukti gedé pisan, wih. Mawastu tut ipun malih madidih-didih wénten ring cangkemné dané Gedé Cupak. Menawi kasatan kasedrokan ipun minab I Cupak, durung kapaica jeg sampun samandana égar-égar sampun manunas. Duaning kadi asapunika paritingkahipun I Cupak menawi lek-lek raris adinnyané. Atonang tingkah I Cupak. Duaning ngaton paritingkah ya I Cupak. Nénten madué pangrasa. Yén kadi asapunika nggih parupannyané bilih-bilih saten mén madué pangrasa. Ngraris Sangkan kasedrokan menawi kawéntenané Grantang, raris ipun nyarengin, nyarengin nunas. Manunas boga Ri sampun, sampun polih nunas boga ring purian, tur raris kawéntenanipun makarua mapamit, mapamit ring purian. Nglantas pesu Cupak Grantang nembang roro. Sigra puas sira Cupak Grantang, kacaritayang ipun mangkin digelis, ipun jaga ngaruruhing napi maka bantang ipun makasami. Katengah Boya tios. Manut ring tatujonipun makakalih punika wantah ring sajeroning alas jaga karuruhin. Ring tengah gawané ilid. Manut sakadi pangandikan Ida Murbeng Jagat Kediri Raja, ipun I Manaru wénten rika ring kuwané ipun. I Manaru tongosin kabangawan. Sampun pastika pisan, pun I Madé Grantang sareng belinipun I Gedé Cupak, ipun I Manaru sampun wénten rika ring guané ipun, tongos ipuné pules, yata ipun. Mémé, dong Déwa Ratu Agung. Rasa tan sipit, jejeh ngetor kadi rasa. Jejeh manah ipun I Gedé Cupak. Rikala ningehang gereman munyin iané I Manaru. Nagih meli pedang. Ban sing pelut rasa benenaonang, jejeh kenceh-enceh. Manah ia I Gedé Cupak. Nagih lantas ia lakar mulih. I Grantang masawur nyinir. Kalanin ditu lantas. Maka wadin ia I Gedé Cupak. Ia ané madan I Madé Grantang. Masesimpiran pesu raos ipun. Ngudatakut I Manaru tondén ngenah. Buin maduluran lantas masemu guyu. Beli Gedé Cupak, dong yén kéné nirdon rasa, gedé awak duén anaké buka beli. Tondén kadi rasa ngenah ia i musuh, I Manaru, beli suba jejeh ngetor.